Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Odya zache! Odya zache! Choyamba ndithokoze kwambiri mafumu nonse amene mwabwera. Mulungu akudaliseni aliyense payekha payekha. Ndikuthokoza kwa basi chifukwa chonena kuti ndi ufulu wanu kubwera, komanso mumatha kukhala ndi ufulu osankha kusabwera, koma pobwera pano, kuphatikizapo aliyense amene ali pano, mumve kuti kuchokera pansi pa mtima ndikuti Mulungu akudalitseni aliyense payekha payekha. Nkhani imene tabwerera pano ndi nkhani yokhuza inuyo pakhomo pano. Titha kumalankhula zambiri, zitukuko zambiri, kumaziombera m'manja, ndi zabwino ndithu, koma choyamba kumayang'ana pakhomo pako. Pakhomo pako ndiye moyo wako. Sumagona pa msewu, sumagona ku msonkhano, umakagona pakhomo pako. Kuyankhula bwana, kuyankhula. Ngati ulibe fetereza woika munda, ukamalira umalira uli pakhomo pako. Ngati pali matenda, matenda amene wowo sudwazika kumsika, sudwazika pa msewu, sudwazika kunoko kusonkhano, umadwazika pakhomo pako. Chilichonse chimene tichita ifeyo tiziyang'ana pakhomo panga. Mafumu amene muli kuno, mundivomereza kuti ngati mfumu anthu wache akuvutika, mfumu simakhala pa mtendere. Sizimakoma kuti munthu iwe zikukuyendera, anthu akuvutika, sizimakoma. Ndikuziwa ena amadandaula, mwatitutumusa, mwangotiuza zulo kuti muyima panopa. Osadandaula inuyo, uthenga umene mumve pano si uthenga wa inu nokha, ndi uthenga woti mukagawirenso anzanu amene sanabwere pano. Tikamati munthu pakhomo pako ndi moyo wako, nkhani yake ndi yosavuta. Nonse amene muli pano, titati tifunse, ndi ndani amene wadya nsima zulo kapena lero, nsima imeneyoyo ampasa achipani ndani? Palibe. Mumadya zanu, mulibe mulandu. Titha kubwera ifeyo achipani, hey, mwakuti, hey, mwakuti mundivotere. Kuvotako uli ufulu wa inuyo kumuvotera uyu kapena kumvotera uyo, chifukwa mmadya zanu, mulibe chani kodi? Mulibe mulandu. Komanso tsiku lokavota, tsiku loti mukupita kukavota, muzapita nokha ndi Mulungu wanu pokavotapo, inuyo ndi Mulungu. Pamene mukuvota, Mulungu azikasuzumira. Musakavote chifukwa cha matisheti, musakavote chifukwa cha nsalu, mukavote chifukwa cha chikumbumtima. Mukamakhala tsiku ndi tsiku, muzizifunsa, moyo wathu kuyenda bwanji? Ndimalankhula ine kunena kuti tikayang'ana Kamuzu Banda, president wa dziko lino, Kamuzu Banda woyamba, ndiye muyang'ane mmene zinalili, chifukwa pamudzi pakabwera mkamwini nkumapanga zake, mmamfanizira ndi mkamwini amene anabwera kale. Kamuzu Banda m'Malawi muno anali ndi kampani imodzi yopanga shuga imodzi, Sukoma Kunchalo. Sukoma Kunchalo, kampani yopanga shuga ingati kodi? Imodzi. Amapanga shuga, shugayo ndikumakwanira dziko lonse la Malawi, shuga yonso kukhala osika mtengo. Sikuti ndi nkhani yopeka. Akuluakulu nonse amene munalipo nthawi imeneyo mukudziwa kuti Kamuzu Mtengo ukamakwera, Kamuzu amalankhulapo, mtengo anthu asapwetekeke, chifukwa mukasiya anthu amene ali olemera, amene akugulitsa zinthu, kuti akwezani mene mungakwezere, chifukwa chonoti forex kulibe, kwezani mene mungakwezere, anthu ena shuga sizamulawa. Buledi, kuti ukagule buledi, buledi sapangidwa kunja, buledi akupangidwa momuno. Bulediyo kuti ukamugule, wina akugulitsa masamba apo abichi chani, atakhala zuwa lonseli akugulitsa, akapeza ndalama yake kuti akagule buledi, ndalama zopeza pogulitsa kabichiyo osakwana buledi. Tikamati mtsogoleri kapena mwamuna chuma, akamabwera munthu wakuba, mayi amazutsa bambo, bambo wabwera ndani kuti? Bambo wabwera ndani kodi? Bambo aja ndiye amazuka ndikukakumana njani, koma wakuba wabwera, ndiye bambo azauza mayi, mayi taona ndipanja mabwera wakuba, cheuti zikugwira. Lero boma lathuli, chifukwa tonse timati tonse boma, koma woyendesa boma ndi ochepa. Ndiye muone kuli makampani atatu opanga shuga, kuSukoma, kuSalima komanso kuNkhotakota. Makampani atatu opanga shuga, koma shugayo sakupezeka konse, shugayo akukwera mtengo. Ndi nkumati nthawi ya Kamuzu kampani imodzi, shuga ochipa, dziko lonse kudzadza, koma lero makampani atatu, shuga sapezeka, shuga wodula. Ndiye mudziwe kunena kuti chavuta ndi chani. Ena ukamuuza mkazi wako, akazanga, chitenje chisikuna chivale bwino, ukudana naye? Ayi. Anthu amba kutembenuza zinthu. Ukati zinthu mboma sizikuyenda bwino, ah, mukudana nawo, mukutipangira jealousy. Iyayi, nkhani sikudana ndi munthu, tingonena kuti izizi sizikuyenda bwino, tiyeni tikonze. Ineyo ndili momwemo mbomamo, ndiye ndikumaona kuti koma abale, ichitu ichi ichi kuchitere chiyenda bwino. Ndikupasani chitsanzo. Mdziko muno mukapita ku Zomba kuli military museum, kapena tinene kuti komaona zida za nkhondo zakale za asilikali. Zimavuta kuti museum yo imangidwe, makamaka mpanda. Bwana President atandiuza kuti iweyo ndi amene uli wokhuzidwa, tinapeza ndalama osati za boma iya, ndikumangira chani. Pakali pano zinayima. Chimachitika mboma nachi, mboma tu muli anthu akuba, mboma muli mbava. Ndikuti ineyo ndili kuti ndili momwemo. Chimene chikuvuta nachi, ngati pali chinthu chimene ineyo chikakhale ndili momo chimandikhumudwisa, wina sangandisuse, nchonena kuti akubawo sikuti akaba amakathawira kumwamba, hayi. Amati akaba amabwera mu ofisi momwemo, akaba bwera mu ofisi momwemo, ena aso apolisi omwewo amapasa masaluti mbava. Mbava. Ndikuwuzeni kuti boma la Mulungu limayendera zinthu ziwiri, chikondi ndi chilungamo. Chikondi ndi chilungamo. M'Malawi muno tinapusisika kuti chinthu chikamapita kuti chikukhota, wokhotesa nakhala munthu wamkulu. Ukati a apoto pakukhota, ah, wamwano iweyo, ulibe nzeru iweyo, tikutibula iwe. Inu, chingakhale Mulungu mu Baibulo akuti, bwerani anthu anga tiweruzane. Iye alibe tchimo tukoma, bwerani anthu anga tiweruzane. Zomwe zopasana maulemu ochuluka zimatizunguza ife anthu mitu. Asilikali ndikuyenda nawowa, kuti ndisekule chisekocho amandisekulira, manja ndilibe. Amandisegulira chifukwa chani? Ulemu. Koma ulemu umene ukakulowa mutu, umayamba kuona ngati kuti anthuwa ndi ako. Palibetu munthu amene ali wa munthu. Anthu nonse muli apa mutakusankha pakali panopa ndikulankhula, aliyense wa inu mutakusankha kuti ah, tatopa, ndikumapita, mumadya zanu, mulibe mulandu. Kubwera pano kukhala kumandimvera sikuti ndinu anthu opusa. Kumangokhala ulemu, chikondi ndi chikhulupiriro kunena kuti iwe ndiwe mtsogoleri wathu, zimene ukulankhulazo utipangira. Muona ma building ambiri, ma building ambiri zomangamanga zikuyambidwa kuthera apapa, kasewu kuyambidwa apapa, m'midzi kuthera apopo. Chimachitika nchonena kuti amangogwirizana akuluakulu amene akubawo ndi omangawo: ndalama zako ndizi, ndipaseko kanga chepe, uzingomanga pang'ono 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 pang'ono. Inu kuyang'ana nyumba yosatha, msewu kuyambidwa wosatha, inu poona basino muli ndi zabwino. Tifuna zimenezo zisinthike. Azimayi awawa amavutika. Ndimapereka chitsanzo cha nkhuku ndi mwana wako wobereka. Mukakhala nyumba, bambo ndi mayi amapanga mapulani, amapanga mapulani a mwana: mwana adya chani, mwana avala chani, mwana apita ku sukulu liti. Simmakhala pansi ndikumaganiza kuti nkhuku idya chani. Mmaganiza nkhuku kuti kupa nkhuku yadya, yadwalatu, inu osagona, nkhuku yadwala. Zimatero? Iyayi. Inu ndinu anthu olengedwa ache a Ambuye, muyenera muyang'aniridwe bwino. Kupepesa si mulandu. Kupepesa ngati zinthu zalakwika, ndikuti akuluakulu, timaganiza kuti zinthu ziyenda chonchi, pepani, zalakwika, ifeyo talakwika ndi ife, tifuna tikonze titere, palibe vuto. Umene ndiwo umunthu. Komano chifukwa cha maudindo, kuti ubwere pano kuti pepani, tinalankhula izi, sitinachite, mutikhululukire, wakusa chimenecho ndi chimene chimatikanikisa ifeyo kuti tiyende bwino. Tibwera pano, muyimba nyimbo, e bwana omwewo, e wa wa wa, titenga kandalama, eh, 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 basi, muombera m'manja, tapita. Zona bwana, mundikulosoka michibojoka. Inunso omwewo, bwana omwewo, eh, eh, akupasani. Beseni pitumani. Mupita, abweranso wina, kanga chipo kupasani, bwana omwewo, eh. Tsono abwana akutha nawo angati? Chisankho cha chaka chino, amayi ndi abambo, chisankho cha chaka chino si chisankho cha ma-T-shirt, si chisankho cha zovala, ndi chisankho cha chikumbumtima. Pamene muli pamsikapo mukugulisa makabichi anu, anyezi ndi zina zoterozo, kodi mukupindulapo? Kodi mukusangalala ndi mmene zikuyendera? Ngati ndi ayi, muyang'anisise kuti pa 16 pokavota mukafunse chikumbumtima chanu: kodi chikumbumtima chikuti bwanji? Ndakuwuzani vuto lilipo mboma mwathumu. Akuba akaba sapita kumwamba, amalowa maofesi kumalandira masaliyuti. Kamuzuto amamanga, kuchosa ntchito, othamangitsidwa maiko akuja kumapita. Koma lero anthu akuchoka maiko akwawo kubwera kuno kupangana ndi ife amene kumaba ndalama zathu, ife simangowasekerera. Mamawa tiye nditipitani ku ntchito, angoyenda munthu khwe khwe khwe, akufika 9 koloko, akufikira tiyi. Mama wanthu kupita, akupeza kuti palibepo munthu, sanabwere, saopa munthu. Mwana akapapita kunyumba kwa mayi ake amachita mantha kuti eh, nthawi yakwana, ndikalowe, ndikachedwa andikwapula. Koma mwana akakhala kuti alibe khalidwe, saopa makolo, amatha kubwera 11 koloko, gogogo, sekula, ndabwera ine, sekula. Pali ulemu? Chimozimozi anthu akubawa alibe ulemu, saopa chifukwa samangidwa. Koma anthu amene akayamba kumangidwa, akayamba kuchosedwa ntchito, akayamba kuthamangitsidwa amene asali akuno, muona anthu aziopa. Ine cholinga changa ndikuti dziko lino anthu akamakhala azithokoza Mulungu wakumwamba kuti ife munatipatsa atsogoleri akutithandiza. Usogoleri si magalimotowa, zonsezi siku lina zizapita. Ine ndawuzanso anthu kwina, ndizalowa m'manda. Mwanga ndekha, ndizalowa mbokosi ndekha, ndizaweruzidwa ndi Mulungu ndekha. Nkhani ina yoweruzidwira ndiona kuti tinakupasa udindo ngati vice president, anthu awa unapanga nawo chani? Ndiye mukamayendera yoti "Ah, ife chipani chathu ndi ichi," mukhala ngati mzimayi wokwatiwa, galimoto sabweramo mayiyo, bambo akukwera galimoto ndi zibwenzi, kumakuti galimoto ya amunanga iyo, galimoto ya amunanga iyo, galimoto ya amunanga iyo. Ukukweramo mgalimotomo? Ayi, ife chipani chathu ndi ichi, chipani chathu ndi ichi. Chiyambirecho, chiyasankhirecho chipani chanucho kandi chiti ndiliti limene anabwera ndikuti, "Ah, iwetu uli ndi njala, zikutikhuza ifeyo ichi"? Kulibe mawu oti odya zache alibe mulandu. Anabwera ntaona kuti Amalawi wa amangofera fungo, koma amadya zawo alibe chani kodi? Alibe mulandu. Mukamakasankha ulendo unowo, mukachonge kuti ndimadya zanga ndilibe chani kodi? Ndilibe mulandu. Ndimadya zanga ineyo, ndilibe mulandu. Tasiya, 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 tasiya. Ndikuziwa uyuyu afuna andipute ndizivina ine. Zovina sindikufuna, ndine vice president. Ena amanena wo akuyenda misika, akuyenda nyumba za wanthu. Inu mudziwe kuti nakuti nkhani izizi za maudindozi zakanthawi kochepa. Udindo umatha, chimene sichitha ndi mbiri. Kamuzu anapita, mbiri chani kodi ilipo? Pano pali Zulu, pano pali Zulu kotchuka koopsa. Munthu akamamva kwina kwacha kuti Lizulu, amaona ngati pali chitawuni choopsa panopo. Mafumu, mawa ndili kundilanda, ndikalankhula nkhani za mafumu, ndikalankhula nkhani imodzi yayikulu kwambiri, ndikayilankhulira kundilanda. Komanso inu amene muli pano, aliyense ali nkhawa, fetereza tilandira, fetereza tilandira. Mafumu, akondeni anthu anu, pezani nthawi inu ndine tikumane, tiyayankhe anthu mafunso awo. Komano koma chonde, chonde, ndapota nanu, chonde, zinthu zikabwera, osati uyu wachipani chanji kapena mtundu wanga ndi uwu. Mulembe amene ali ofunika kulandira, alandire. Sindikufuna zoti anthu kulembedwa makupuni, makupuni kulembedwa, kupuni ikuvundira m'manja, fetereza wakalandira ndi wina. Iyayi, tiyeni timuope Mulungu. Pomaliza ningoti Ambuye akudaliseni. Anyamata, simuli pa ntchito, ndizoziwika, mmatengedwa kupita anthu ambiri mchigulu. Ngati mulembedwa ntchito, olembedwawo atasankhidwa kale. Zimenezozo zimene ndikukamba apazitu ndizoona zokhazokha. Wina akati andiyankhe, azipakapaka yekha, chifukwa izi ndizoona. Ndiye ndipemphe amodzi abwere akuuzeni muzavota bwanji. Ndiye mafumu, pepani, ndikupemphani time apo. Mafumu, ndifuna ndikunong'onezeni chifukwa inu ndi amene makhani anthu. Ambuye akudaliseni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.